بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Марша догӀийла шадерш. Алхьамдулиллах. Вай хьалха а дийцира иза. ИбрахӀим пайхамар, алейхиссалам, и КаӀбат вайна гуш долу дехьа, и КаӀбат доьгӀначу хенахь, АллахӀа Исмаилца гӀо а деш, и КаӀбат цо доьгӀна хиллера. И доьгӀначу хенахь цо мохь тоьхна-кх: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Нахе кхайкхам бе, хьаж дан дуьйла аьлла. ТӀе хууш мел йолу хӀуманна тӀехь дин дуьне маьӀӀера хьан дуьйла аьлла. ТӀе мел хууш йолу хӀуманна тӀехь. Тахана иштта хьадаьхкина вай. Алхьамдулиллах, цхьацца верг дон цӀера хьан веана, цхьацца верг Европера веана, мичча веана, АллахӀ къинхетам бу кхузахь вай, гӀовш то, гӀовшах тоьхна, шен Ӏибадат тӀехь, шен Ӏибадат дар тӀехь вай гӀовш тоьхна. Вай гӀовш кхетта дац, дуьненан хӀуманна тӀехь гӀовш кхетта дац, вай гӀовша дукха дилла цхьа лелош дуьненан белхаш бац. Вай гӀовшах кхетара деккъа Делан шен дуьхьа Ӏибадат дан веана ву кхуза. Вай долу гергарло, и гергарло цкъа а ца хедаш долу гергар ду, и Къуръан чохь ма-аллара: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Къематдийнахь ша долу гергарлонаш ду, дуьнен тӀехь мел хилла долу гергарлонаш. Уьш накъостий хилла болу нах буй, уьш гӀовшах мостагӀий хилла дӀахӀуьттур бу аьлла. МостагӀий хилла дӀахӀуьттур бу аьлла. Дуьненан хӀума хуьлийла, кхин хӀума хуьлийла, цу хӀуманаш тӀехь гӀовш кхетта. Ахь суна хьаелларий, дӀа ца елла, айса къайлахьара, ца яхьара, и хилар, важа хилар. إلا المتقين, Делах кхерар тӀехь гӀовш кхетташ барий. Уьш хир бац мостагӀ. Церан гергарло къематдийнахь дуьсур ду аьлла. АллахӀ тешна ву-кх вай кхуза Ӏибадат дан даьхкина хилар тӀехь. АллахӀ тешна ву-кх вай кхуза гӀовш кхетар АллахӀан дуьхьа хилар тӀехь. ХӀара меттиг хӀун меттиг ю аьлча, вай ма-хаъара, дуьххьара ИбрахӀим пайхамар, алейхиссалам, шен доьзал охьа а биллина дӀавахана меттиг ю хӀара. Эццахь КаӀба ду, эцу меттехь. Эцу КаӀба йистехь, вай тӀаваф дина даьллачул тӀаьхьа СаӀи Марва доккху вай дой. Шен доьзал охьа а биллина дӀавахана хилла боху шен хӀусамнана ХӀаджари, цо вина волу кӀант ИсмаӀил жима волчу хенахь. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. Я АллахӀ, сайн цхьацца болу доьзал окху Ӏин чохь битина дӀавоьдуш ву-кх ша эрна арахь. Эрна арахь. غير ذي زرع, хьал долуш цхьа дитти, орамат цхьа хи а доцуш аьлла. ربنا ليقيموا الصلاة, я АллахӀ, ламаз деш хилийтахьа уьш, ламаз деш хилийтахьа уьш аьлла, церан динан сагатдина хилла цо. ТӀаьхьа тӀедогӀу: فارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون аьлла. Царна оьшуш болу стом а хилийтахьа кхуза аьлла. ХӀунда? لعلهم يشكرون, хьуна шукар деш хир болуш уьш аьлла. И бита-битина дӀавоьдучу хенахь цуьнан хӀусамнанас ХӀаджарс аьлла хилла: أين تذهب يا إبراهيم аьлла, Бухари чохь деана. Хьо стенга воьду, ИбрахӀим аьлла? Хьо стенга воьдуш ву аьлла? Ахьа ойла е, хьан хӀусамнана хӀинца доьзалхо вина дукха а яц, бер дитина, эрна арахь хьал долуш, дитт долуш, йистехь цхьа хи а доцуш, метта вахана дӀавоьдуш. Мел чӀогӀа АллахӀна тӀетовжуш хилла хилий? АллахӀ бохург тӀехь чот еш ца хилла цо. Хьалха цуьнан хӀусам муха ю хьажахь, цуьнан доьзал муха бу. أين تذهب يا إبراهيم؟ ولمن تدعنا؟ Стенга воьду хьо, хьанна дуьту хьо аьлча? Вист ца хуьлуш дӀавоьдуш хилла боху иза. الله أمرك بهذا аьлла. АллахӀ амранца деш дуй ахьа аьлла. أي نعم, иштта ву ша аьлла, Дала аьлла шега аьлла. Цо: إذن فلن يضيعنا الله аьлла. ТӀаккха-м АллахӀ хӀаллакьхуьлуьйтур дацара тхойшиъ, дуьтур дацара тхойшиъ, дойур дацара тхойшиъ гӀуллакх аьлла боху цо. Иштта пекъар шен дӀасауьйтуш хилла боху иза. ХӀинца вай саӀй дечу хенахь вай иштта довдучу меттиг ю-кх. Вай довдуш долу меттиг ма кхаьчча, шен кӀант вита а вита хи да йоьдуш хилла боху я. Меттехь охьатаьхна хилла-кх и меттиг. Цу чухула чекхйолчу кхин чу ма йоьссинехь, бӀаьргаш хьалхара кӀант ИсмаӀил дӀаволуш хилла боху цунна. ТӀаккха шена и сиха цунна хӀун хуьлуш ду хьажа са ца тоьша, чухула йода, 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 йода хьалайолуш хилла боху дехьа. Шен бӀаьргаш хьалха гучувер волуш. ТӀаккха дӀайода, йода, гена ма яьлла, вукху лам тӀе ма кхаьччахь, юха а шен цунна са а гатдой, кхин гена дӀаяха ца Ӏаш хьайогӀуш хилла боху. Иштта ворхӀазза дӀасаедда иза. Цул тӀаьхьа и дӀаяхана, и цу чохь Ӏаш йолуш, яха а ворхӀазза хьаеанчу хенахь хи а даьккхина, хи молуш Ӏаш карийна хилла боху цунна иза. ТӀаккха и хи хьан тӀегулйина хилла цо. ТӀегулйинчу хенахь пайхамарс аьлла хилла боху цул тӀаьхьа: رحم الله أم إسماعيل, Дала къинхетам шех барг, ИсмаӀил нана. ТӀе ца гулдеш Ӏад дитина хила далара цо, хӀара хи ша долчохь тӀе ца гулдеш дитина хила далара цо аьлла. Доккха татол хир ма дара цунах аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа и Ӏаш йолуш Ӏарбо ма бу, кочевникаш ма бу уьш. Журхум олуш долу тайпа йисто тӀехь долуш, хи карийна цара, хи долчохь совцу уьш. ТӀаккха иштта хӀун аьлла цо? Хьайн царний, хьо йолчу ваховш мегий тхо аьлла бах цо. Ӏарбо къиза шога ма буй шайн, иштта бу церан. Къаьстина бедуинаш, кочевникаш, шога хуьлуш. Делахь ИбрахӀим-пайхамарс дина долу доӀа дац: «فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم». Нехан дегнаш тӀегӀерташ хилийтахь кхарна. أي تحن إليهم, кхарна къахеташ хилийтахь аьлла бах цо. Цундела кхоьссина дӀа а яхийтина, цуьнгара гӀу хьаяккха йиш йолуш бара уьш, барий? Тхо ваховш мегий аьлла бах цо. Мега, делахь а гӀу юьйш хи са ду шуна аьлла. Ас пурба делча бен кхо тӀе цхьа кхо йиш йолуш вац шу аьлла. Дика ду, реза ду тхо аьлла, иштта ваховш хилла. ТӀаккха царна юкъера хӀусамнана а ялийна ИсмаӀилс, тӀаккха церан тайпана юкъера. Иштта хьабевлла бу иза, Ӏарбой, аса ИсмаӀил тӀера хьабевлла бу уьш. Цундела тӀаккха цул тӀаьхьа ИбрахӀим-пайхамар воху цхьа хан яьллачу хенахь. Веанчу хенахь ИсмаӀил цӀахь ца каро цунна. Мича вахана, талла вахана олу цунна хӀусамнана. Муха ду шу хьал олу? О, дика дац хьал, массо а хенахь волавелла лелаш вара накъост. Цхьа доббуш, цхьа хӀума деш вац, хала ду, яа яц, мала яц, хьал дика дац, дац, даций. Хьайн хӀусамда чу веача, иштта хьайн воккха стаг веанера ала, цо хьоьга иштта хаттар дира ала, ас воккха стаг хьоьга хьайн неӀ сахий хийца бахара ала, аьлла бах цо. ТӀаккха иза дӀавахана, иштта хьавеана, важа дӀавахана, тӀаккха ИсмаӀил волчу, ИсмаӀил цӀа веана, хӀума дарий, керла хӀума дар. Керла хӀума дац, хьан воккха стаг веанера, иштта хаттар дира, аса жоп а делара, тӀаккха неӀ сахий хийца бахара цо вай аьлла. ТӀаккха кхетта иза. НеӀ сахий хийца бахара, зуда дита бохуш хилла цо иза. Зуда дика зуда ца хилла иза. АллахӀна хастам беш ца хилла, шукар деш ца хилла иза. Иза тӀаккха йита-йита кхиниг ялийна. Юха цул тӀаьхьа веана хилла бах ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен кӀант хӀун деш ву хьажа. Веанчу хенахь, вай шолгӀа хӀусам, юха важа хӀусамнана хилла. Муха ду шу хьал? Мичахь ву хьан хӀусамда? Иштта талла вахана ву. Хьал муха ду шу аьлча, хьал дика ду, алхьамдулиллахӀ. Оха ца деш Ӏибадатега хьаьжча, чӀогӀа дика леладо, чӀогӀа дика кхобу. Цхьа а сагатта дац, гӀайгӀа бац, бала бац, аьлча, ши цхьа а бала ца баьхьна. ТӀаккха цо элира бах, иштта хьан хӀусамда чу веача, воккха стаг веанера, хьоьга цо хьайн неӀ сахий чӀагӀъе бахара ала, аьлла бах цо. ТӀаккха кхетта иза, и хӀу дика зуда ду, и дика, и зуда дӀа ма яхийта, саций бохург ду аьлла. Цундела хьогга массо а Ӏеламнах цу тӀера хьаоьцу, цхьаццаболу Ӏеламнах хьаоьцу. И зуда массо а хенахь цхьа а хӀума реза йоцуш зуда хуьлий, массо а дика дац, и дац, иштта бохуш зуда хилча, тӀаккха цуьнан дас-нанас боху, йита и бахахь, йита мега, йита еза аьлла, дас-нанас боху дан йита еза аьлла. Амма зуда динана цунна ала хӀума дацахь, гӀиллакхана цунна хӀума ала хӀума дацахь, дас-нанас йита бахахь, йита ца еза аьлла Ӏеламнаха. Иштта ахкамаш хьаэцна цара. Доцца аьлча, ша долу хилла долу хӀума ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, эццахь КаӀба дуй, меца йистехь хилла ду хӀара, ша долу хӀума дуй, кху йистехь хилла ду шуна ша дерг. Оцу ИсмаӀилан тӀаьхьенах хьабевлла бу Къурайш. Дуккха доьзал хилла цуьнан. Царах доьзалш юкъахь цхьаъ Ӏаднан бохуш. Оцу Ӏаднанех хьабевлла, Къурайш иштта хьабевлла. Оцу Къурайшех ву Бану ХӀашим, пайхамар тайпа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бану ХӀашимех ву пайхамар, Ӏалайхиссалам. Уьш-м АллахӀ цхьаъ веш ма хилла. ИбрахӀим-пайхамар тавхьид тӀехь ма хилла. Цул тӀаьхьа галбовлуш, ИсмаӀил, Исхьакъ, иштта хьабаьхкина ма бу уьш. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь ширк даьржина хилла-кх царна юкъахь. ТӀаккха хӀинца ИбрахӀим-пайхамарс дин муха кхайкхина дуьйцур ду Къуръан чохь деана. Къуръан чохь ИбрахӀим-пайхамар дийцар ду деана. Вай кхузахь Ӏаш долу дела, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалайхиссалам, кхузахь и лелла волу дела, и дин кхузахь даьржина долу дела, и КаӀба цо йоьхна йолу дела, и кхузахь шадерг хьадаьлла долу дела, цул тӀаьхьа дин галдаьлла долу, цул тӀаьхьа пайхамар ваийтина нисдина долу дела, цунах лаьцна аяташ хьахор ду вай. Муха хилла техьа ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам? Муха кхайкхина техьа цо дин? ДӀа муха волавелла техьа иза? Дуьхьал нах дуьхьал бевллий цунна? Дуьхьал бевллаш муха хилла? Цаьрца муха хилла? Муха лелийна цо? Шадерг кхузара дин хьадаьлла долу дела, дуьйцур ду вай. ТӀаккха бах: «واذكر في الكتاب إبراهيم». Пайхамар бах, Ӏалайхиссалам, АллахӀа бах: дийцахь, في الكتاب, Къуръан чохь дийцахь, ИбрахӀим-пайхамарах лаьцна дийцар. Хьайн къомига дийцахь, муха хилла техьа иза? ХӀун лелийна техьа цо? ХӀун муха ду техьа цунна дийцар? إنه كان صديقا نبيا. Дийца цаьрга, и ИбрахӀим-пайхамар муха вара? Бакълуьйш вара иза. Дог цӀена вара и. Харцдерг дуьйцуш вацара иза. Дала хьалаайвина волу пайхамар вара и аьлла. ИбрахӀим-пайхамар бакълуьйш вара. إذ قال لأبيه, дийца цо шен дега аьллачу хенахь: يا أبت لم تعبد, хӀай сан да. Цуьнан да мушрик хилла. Мушрик хилар ца Ӏана, и ширкаш деш йолу цӀуш яц, идолаш а еш, нахана юхкуш хилла-кх, цу тӀехь шайн бизнесана Ӏаш хилла-кх, уггар ойла яй. Цхьа вон хӀума дира ца Ӏара, кхин болу нах бац, и ширк даржош хилла-кх, ширк тӀе мел боккха болх хилла цунна. Мел чӀогӀа къаьхьа де ду-кх цо деш, шел доккха къа дан а дуй те, доккха къа деш хилла-кх иза. ИбрахӀим-пайхамарс шен деца къамел муха до хьовсийша тӀаккха. Мушрик ву хьуна, шел воккха мушрик воцуш. Нахана ширкаш деш, ширкаш даржош ву хьуна. يا أبت, хӀай сан да. يا أبت аьлча, صيغة التلطف олу Ӏарбоша, цхьа кӀеда олуш, хӀай сан дада аьлча муха хир дара? ХӀай дада аьлча. Цхьа хьошча иза, цхьа кӀеда хаза. لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. Ахь хӀунда до Ӏибадат? ХӀумма хезаш доцуш йолу оцу цӀушшина. ولا يبصر, хӀумма гуш ма дац царна. ХӀунда Дала хьекъал ма делла? ХӀумма хезий царна? Лергаш дуй церан? Дац. ХӀумма гой царна? Дац, ахь куьйгаш царна еш ма ю уьш. ولا يغني عنك شيئا, хьуна цхьа а дика гӀо ма дац церан. ХӀан, аса хьуна цхьаъ дича, хьуна тӀехӀуттур юй хӀумаш, эца Ӏохкуш, тӀулгаш, тӀулгаш Ӏайха дина, Ӏайша. ХӀунда до ахь царна, хӀунда до ахь царна Ӏибадат, бах цо. Дуьххьара гӀиллакх ду цуьнгара лелош. ШолгӀа, хьекъал царна жимма, цу хьекъал меттах доху, хьекъал цӀа ойла. Къуръана, дина Ӏовдалчу нахана тӀе доссий ма дац. Хьекъал долчу наха, يا أولي الألباب, хьекъал долу нах. يا أولي الألباب. لعلكم تعقلون. Аша ойла йийр яцара техьа? لعلكم تتفكرون. Аша ойла тӀегӀоттур яцара теша? Шу кхетар дацара техьа бохуш. Цундела боху, хӀумма хезаш дац акхарна, хӀумма гуш дац акхарна. Хьуна дика а, гӀо а дац акхарна. Ахь хӀунда до кхарна Ӏибадат? Хьан жимма Дала хьуна хьекъал ма деллера? Хьан жимма меттах даккхийта вай шуьга хьекъал, боху цо. Делахь хаза боху цо иза. Хьекъал дац, вац со, хьекъал долуш вац со, хьекъал метта ойла хӀунда ца йо, Ӏовдал ма вац со бохуш, хӀума иштта дуьйцу цо цуьнга. Цо хаза чӀагӀлур боху цо цуьнга иза. Да ма ву цуьнан иза. Мушрик валахь а, ширк даржош валахь а. Хезаш йоцу, гуш йоцу, хьуна цхьа а дика а, гӀо доцучу хӀуманна Ӏибадат хӀунда до ахь, бах цо. ТӀаккха хьажий ваъ боху цо. يا أبت, хӀай сан да. Сан хьоме да боху сан маьӀна долу цуьнан иза. إني قد جاءني من العلم. Соьга баккъала Ӏилма кхаьчча Делера. ما لم يأتك, хьоьга кхаьчча доцуш долу. فاتبعني, ас бохург дехьа, со хьуна гӀо лууш ма вац. Со хьуна хӀун лууш ву? أهدك صراطا سويا. Нисбала некъ бац. Цхьа а сеттина а боцуш, галвалар а боцуш, цхьа а бода а боцуш, нисса цӀена болу, нийса болу, хаза болу некъан тӀе вер ма вара хьо. Ас кхин хӀума ма ца боху хьоьга. Суна хьо нисвалийта ма лаьа. Хьо галбаьлла некъа тӀехь хилийта ма ца лаьа. Хьо декъала хилийта ма, хьо أهدك, нисса некъа тӀе нисвийр вара ша хьо. ТӀаккха: يا أبت, хӀай сан да, لا تعبد الشيطان, ма дехьа ас шайтӀан Ӏибадат, боху цо. Ша цунна сагатдеш вуй гойтуш ву иза. Цунна тӀе чехаш вац иза, цунна цхьа шена ца хууш, цхьа шена ца хууш, цунна ца хууш долу шена цхьа хӀума, шега цхьа хӀума кхеттийра мехь, цунна дозалла деш, цхьа даккхий къамелаш деш вац иза. Хаза боху цо, ма дехьа, суна лууш дерг хӀун ду, шайтӀан Ӏибадат ма дехьа, хьо дакъаза вер ву, хьуна цхьаъ хилийта ца лаьа суна, боху цо. ТӀаьхьа тӀедогӀуш аят: لا تعبد، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. إن الشيطان, бакъала шайтӀа дац, كان, ду хьуна, дара хьуна, ду хьуна хӀинца, للرحمن عصيا, къинхетаме верг вац цунна Ӏеса хьана, АллахӀа цунна къинхетам гойтуш цӀе ялийна кхузахь. كان لله عصيا а ца боху кхузахь. للرحمن, къинхетаме волчун. Къинхетаме волчу Делан Ӏеса ма хилла и, бах цо. Хьох къинхетам бан герга ду хьуна бохург ду иза. Цунна къинхетам дог дуьллуш вац хьуна вай шиъ. Оццул къинхетаме волу Делан Ӏеса хилла долчун муьтӀахь ма хилла хьо, боху цо. Хьо цунна ца хилла, ас бохург дахь, къинхетаме волчун къинхетам бийр бу хьо, боху цо. يا أبت, хьала, хӀай сан да, إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن. Суна ма чӀогӀа кхоьру хаьа хьуна. Къинхетаме верг вуй, юха а боху цо. Цо хьох Ӏазап дан кхоьруш ву ша. Суна ца лаьа хьо жожагӀате чу вахийта, хьуна вониг хилийта ца лаьа, хьо лазавайта ца лаьа, хьан махьара галъялийта, цхьа хӀума ца хилийта ца лаьа шена, хьо декъала хилийта лаьа шена, боху цо. أيمسك عذاب من الرحمن, къинхетаме волчо Ӏазап. Къинхетаме волчо Ӏазап, хьуна жимма хьо къинхетам бан йиш хилча, къинхетам бийр берг ву хьуна. ورحمتي وسعت كل شيء, ма боху цо, сан къинхетам массо а хӀуманна кхочуш бу аьлла. Оцу къинхетаме волчо хьуна Ӏазап дарах кхоьру-кх со. Вай цундела вай хьехам бечу хенахь, дега-нега дистхилчу хенахь, вай дин дуьйцучу хенахь, вай кӀеда-мерза дийца деза. Хьажахь, хьай сан дукха везаш, сан хьоме да, сан хьоме нана. Хьуна хала, хьуна новкъа де хилийта ма ца лаьа суна. Со чӀогӀа кхоьру оцу Ӏазапах, со кхоьруш волу Ӏазап дац, хьуна ца хилийта лаьа суна. ТӀаккха боху ИбрахӀимас: يا أبت, хӀай сан да, إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. ХӀай сан да, хӀай суна дукха везаш волу да, боху ду иза. Со кхоьру къинхетаме волчу АллахӀ, къинхетаме волу Дела вуй, къинхетаме волу. Цунна, цо хьуна Ӏазап, цунна Ӏазапех Ӏазап хьох хьакхадаларна кхоьру ша. فتكون للشيطان وليا, тӀаккха хьо шайтӀанан къост хир ву, цунна йистехь хир ву, оцунах кхоьру ша. Кхин хӀумма дац ша кхоьруш, аса хьоьга сайн хӀумма де ма ца боху, сайн хӀумма ло ма ца боху, хӀумма Ӏадита ма ца боху. Хьо шайтӀанан къост хилийта ца лаьа шена, хьо къинхетаме волчу АллахӀан лай хилийта лаьа шена, боху цо. Иштта хаза къамел дина-кх цо шен деца, хаза гӀиллакхехь. КӀоршаме къамел ца дина, гӀиллакхах ца воьхна. Иза гур ду цуьнан гӀиллакх. Оццул шен хаза бохушехь цуьнан да, цуьнан дена цо бохург дан ца лиъна. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. Хьо ас Ӏибадат деш йолу цӀушаш буй, сан деле буй? Хьо царна реза вац, ваций, боху цо. لئن لم تنته, хьо юха ца валахь, царна луьйчуьра хьо саца ца сацахь, لأرجمنك, ас тӀулгаш тоьхна вуьйр ву-кх хьо. Оццул чӀогӀа дог чӀагӀделла цунна. Хьан Ӏеса, хьо къинош хьаьшаш волчу хенахь, ширкаш деш волчу хенахь, стеган дог чӀагӀлуш ду. АллахӀ цхьаъ веш Ӏибадат дечу хенахь дог кӀадлуш ду. Цундела хьайн дог кӀеда хӀунда дац аьлча, хьо дийнахь хьан деш Къуръан доьшуш хьо вацахь, цхьа вирд дацахь Къуръан доьшуш лелош. Я пайхамар салават дуьллуш дийнахь бӀаьрза хуьлий, масане хуьлий, цхьа вирд хьан дацахь. Хьайн къиношна гечдар доьхуш цхьа вирд хьан дацахь, Ӏуьйранна суьйре азкараш деш хьо вацахь. Хьайн дог чӀогӀа хиларна тӀаккха цец ма валлахь. Хьан дог кӀеда ца хиларна хьан цец ма валлахь. Хьан деш Ӏибадат ца хилча, хьан дог кӀадлур ма дац вай. Оцу Ӏибадатца дог кӀадло, къинош хьаьшдарца иза Ӏаржло иза. Къа ма хьаьжча, тӀадам тӀе, тӀадам лаьцна цу тӀе аьлла пайхамар, цу тоба ца дахь, буьсу цу тӀехь тоба деш дӀаболий. Хьан гуллой, чӀагӀлой, тӀаккха цу хьехам чекх ца болу цига, хьехам дӀа ца кхочу хьан, дог чӀагӀделлачул тӀаьхьа. بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Церан дегнаш тӀе мекх лацаелира, хӀунда? Цара хьаьчча долу къинош бахьана долуш. ХӀара ширкаш деш ма ву, ширкаш деш волу и цӀуш еш ма ву, нахана ширк даржош ма ву, кху буьйцуш болу хьехам дагах ца кхета цунна, делахь а, цунна ца кхетар аьлла, нислур вац аьлла, дог дилуш вац, хьайна тӀехь де кхочуш ду ахь. Вукху аятехь муха аьлла? لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. Аша хӀунда до оцу нахана хьехар? Уьш АллахӀа Ӏазап дийр долуш нах ма бу уьш, Ӏеса, АллахӀа массо а амар хадийна болу, декъаза болу, делахь болу нах ма бу, хӀунда до аша царна хьехам аьлча? معذرة إلى ربكم, тхайна АллахӀа тхайна тӀедиллина кхочушдеш, тхоьга диканиг де, вониг ма де аьлла, уьш нисбалар, ца балар тхан карахь дац. Цундела хьайна тӀехь де кхочушдар еза. Стаг нисвар хьоьга вайн карахь ма дац. Пайхамарга ма аьлла АллахӀа: إنك لا تهدي من أحببت, ахь хьайна лууш верг ца нисво, хьайна везарг хьо нислуш вац. ولكن الله يهدي من يشاء, АллахӀа нисво шена лууш верг. وما عليك إلا البلاغ, хьуна дӀакхачийча ваьлла хьо. Хьо дӀакхачийча ваьлла. Вайн тӀехь дӀакхачийта ду собаре хилар. Нухьас 950 шарахь шен нах кхайкхина-кх, дине кхайкхина-кх. Цо кхаьрдаш цунах, боьлуш, ва цунна ала ца олуш хӀума ца дитина цара. رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Дийнахь, бусалба даӀват дина ша царна. سرا وعلانية, хезаш, къайлахь, гуш. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Ас беш болу хьехам бац. Цо цхьа а пайда ца бина, уьдура-кх уьш аьлла цо. Уьдуш волуш ша 950 шарахь царна тӀаьхьа ваьлла кхин. А вайна атта хета, вай шозза-кхузза хьуна дӀа ма аьлла, олий, дӀадоьлху вай. Деца-ненан собар ца хуьлу, йишица-вашица собар ца хуьлу, баккхийчаьрца собар ца хуьлу вай, кхечаьрца собар ца хуьлу вай. Иштта деана дац, иштта Ӏамийна дац вай пайхамарш. Вай пайхамарша, кхиболу пайхамарша вайга иштта кхачийна дац, цара собар царний. وجعلناهم أئمة لما صبروا аьлла. Цара имамаш бира маца? Цара собар динчу хенахь. Собар деза массо а хӀуманна, сихвала мегар дац. لئن لم تنته لأرجمنك, хьо юха ца воьрзий, аса сан цӀушшина, аса идалшна луьйчохь хьо ца соций, тӀулгаш тоьхна аса вуьйр ву хьо. واهجرني مليا, цӀаллиг со соьга вист ма хилахь, яхийталахь кхузара аьлла. ТӀаккха цо жоп муха делла, оццул ша хаза къамел дича, оццул кӀеда ша дийча, оццул шен цунна болу сингаттам, гӀайгӀа, бала цунна дӀабовзийча йолу, оццул шен кӀоршаме вистхилча, цо жоп муха делла хьажа: سلام عليك. Маршо ю хьуна. Соьгара кхин хьуна новкъа дерг дуй хир дац хьуна. Кхин хьуна ца дезарг аса хуьлуьйтур дац хьуна аьлла. سأستغفر لك ربي, аса сайн Деле хьуна гечдар доьхур ду-кх. إنه كان بي حفيا. АллахӀ сан хьал дойуш ма ву, сан хьал кхеташ ву, сан доӀан жоп ца луш вуьтур вац цо аьлла. ТӀаккха дог ца дузуш дӀавахана и цунна. Амма аша деш долу, Ӏа деш долу ширкера дакъа лацийша ма яц аьлла. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله. Амма со шух генавер ву. Шух генавер ву, аша Ӏибадат йо, тӀулгашка, цӀушша, идалшка генавер ву. Иштта сан дан йиш яц. Ӏа хаза гӀиллакх леладе боху, иза дац хьуна, АллахӀ реза воцург дан йиш яц хьан. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. АллахӀ кхоьллина волчу цхьанна муьтӀахь хила йиш яц АллахӀна Ӏеса хуьлуш. Хаза гӀиллакх хуьлу, хаза къамел до, децане дика хуьлу, собаре хуьлу. Амма Дала бохучун амран дуьхьал догӀу и ца до ахь. Цундела боху цо: سأستغفر, хьо сан Деле ас гечдар доьхур ду хьуна, إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله. Шух со гена волу, шуьца ас дакъа лоцур дац, шу санна ширкаш дан йиш яц сан. وأدعو ربي, ас сайн Деле доӀа дийр ду. Ас шайна лаахь Деле а ца кхойкхуш, шен луучун чу кхойкхучуьра совцуш дац, ас сайн Деле бен кхойкхур дац. Ас цунна бен Ӏибадат дийр дац. عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. Со сайн Деле доьхуш мел ву, со дакъаза вер вац аьлла. Шу Деле ца доьхуш кхечаьрга кхойкхуш ду, тӀулгашна Ӏибадат деш ду, со сайн Деле бен кхойкхуш вац. Со Деле бен со ца кхайкхинера аьлла, со дакъаза вер вац, аьлла дог тешна ву сан. Ас Деле бен кхойкхур дац, ас цунна бен доьхур дац, ас цунна бен Ӏибадат дийр дац. Цунна ас кхайкхинера аьлла, ас цунна Ӏибадат дина аьлла, со дакъаза вер вац, боху цо. ТӀаккха хӀун хилар? فلما اعتزلهم, цара генаваьлча, Ӏадбитира цо уьш. وما يعبدون من دون الله, АллахӀ воцчу цара кхечу Ӏибадат деш, цӀушаш, идалш Ӏадитира цо, ширкаш, ша долу хӀуманаш. ХӀун ди? وهبنا له إسحاق ويعقوب. Галдаьллий цунна? Гал ца даьлла. Исхьакъ, Якъуби шиъ велара ша цунна боху, ши кӀант велара ша цунна. Хьо дин тӀехь лаьттачу хенахь хьан ша дерг галдер ду моьтту, галдер дац. Хьан кӀеза заман чохь хала хир ду хьуна. Амма цхьа хан йогӀур ю, والعاقبة للمتقين. Дика йолу чаккхе ю, Делах кхоьручарна ю. Делах кхерар тӀехь хьан цхьа дуьненан галдолий, гена дер дац хьуна. Имам Ахьмад етташ, хьийзош доккха хӀума диний цунна? 10 шарахь хьийзиний, гӀаж йиттиний цунна? Ойла е, дуьненан имам, уккхул Ӏабид волу, сийсазвеш, гӀаж етташ. Да, чаккхе муха хилар? Имам ахьли сунна аьлла висар кхиза. Историяхь кхин цӀаллиг цӀах дӀа а йо. Ахьли сунна болчу имам ву аьлла. وهبنا له إسحاق ويعقوب. Исхьакъ велар, Якъуб велар, وكلا جعلنا نبيا. Массара пайхамарш бира царах. ИбрахӀим пайхамар ву, цуьнан кӀант Исхьакъ пайхамар ву, цуьнан кӀант Якъуба пайхамар ву. ИбрахӀим, цуьнан кӀант Исхьакъ, Исхьакъ кӀант Якъуб. Кхо пайхамарш бу кху ша берш. وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا. Тхайн къинхетамца оха делара цунна, дуккха дика делара оха царна. وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Наха уьш хаза чӀагӀар хьесталуш бисара уьш, историяхь боху цо. Къуръан чохь. Наха вониг ца олуш, эцу меттехь эккха вина, къахка вина, хьо боьха стаг ву, хьо къаьхьа де, ахьа вай Ӏибадат деш хӀуманашна луьйш ву, хьо къаьхьа де аьлла, эккха вина цара иза. Вен а гӀиртина, цӀе юкъе кхосса гӀиртина, амма хӀун хилла, чаккхе муха хилла? Чаккхе, والعاقبة للمتقين, дика йолу чаккхе Делах кхоьручарна ю. وجعلنا لهم لسان صدق عليا. Наха уьш массо а заманчохь хаза агӀор хьахбеш, дика чӀагӀар хьахбеш бисара уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иштта битара ша. Цундела оха дин чохь уггар коьртаниг, вай дахарехь коьртаниг хӀун ду, хӀун дан кхоьллина ду? Вай АллахӀ Ӏибадат дан кхоьллина ду. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Кхоьллина дац адамаш а, жинаш а шен Ӏибадат дан бен. Уггар коьрта ахь ларъян дезаш дерг хӀун ду, хьайна АллахӀна йолу юкъахь меттиг ю. АллахӀа хьуна тӀедехкинчу ахь ларйинчул тӀаьхьа, халкъаца йолу мекъа меттиг АллахӀа дӀанисйийр ю. Цхьа кӀеза заман чохь галъяьлла там бу хьан иза. Нехан дегӀан лаамаш юхатухуш къамел дан ма деза хьан. ХӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, хӀара хьарам ду аьлла, къастамаш ма волу хьо. Ша верг ма вац нийсо езаш. ШайтӀан мостагӀий шортта тоба ма ю. Цара цхьа кӀеза заман чохь хала хила мега хьуна. Ну, чаккхе маца хир ю хаьий хьуна? Чаккхе Делах кхоьручарна хир ю. Ца хила йиш яц. АллахӀан суннат ду халкъана лелаш.